Исади Вичин чирвилер гана куьтягьайдалай кьулухъ са фарисейди Ам Вичин кӀвализ илифарна. Ада атана суфрадихъ Вичин чка кьуна. Фу недалди Исади Вичин чин-гъил чуьхуьн тавурла, фарисей лап мягьтел хьана. Амма Реббиди адаз лагьана: Куьне, фарисеяр, куь къаб-къажахдин винел патар михьзаватӀани, куь къене авайди къанихвални писвал я. Эй ахмакьар! Къен пад халкь авунвайди гьа винел пад халкь авурди тушни? Къаб-къажахда авайди кесибриз пая, куьн вири патарихъай михьи жеда. Гуж я квез хьанвайди, фарисеяр! Пурнийрилай, рейгьандилай ва гьар жуьредин векьер кьаларилай куьне харж гузва. Амма эвелни-эвел авуна кӀанзавай адалатвални Аллагь кӀан хьун куьне рикӀелай ракъурнава. Авуна кӀанзавай важиб авай кар гьа им я. Амма муькуь крарни рикӀелай ракъурна виже къведач. Гуж я квез хьанвайди, фарисеяр! Синагугра аквадай чкаяр кьунал куьн рикӀ ала. Майданрални квез куьн гьуьрметдалди тебрикна кӀанда. Гуж я квез хьанвайди! Куьн кьилихъ къван галачир сурар хьиз я. Инсанар ана сурар авайди тийижиз къекъвезва. Инал тавратдаррикай сада Адаз лагьана: Муаллим, Вуна и гафаралди чи гуьгьуьлрани эцязава хьи. Амма Исади лагьана: Квезни, тавратдарар, хьанвайди гуж я! Куьне халкьдин кӀула диндин къайдайрин зурба парар тазва. Амма а парарик куьне гьич тӀубни кязавач. Гуж я квез хьанвайди! Куьне, куь бубайри кьейи пайгъамбарриз гуьмбетар эцигзава. Гьадалди куь бубайри авур чӀуру крар дуьзбур я лугьуз куьне къул чӀугвазва. Абуру пайгъамбарар кьена. Куьне а пайгъамбарриз гуьмбетар эцигзава. Гьавиляй тушни Аллагьдин чӀехи камалди икӀ лагьайди: „За абурун патав пайгъамбарарни илчияр ракъурда. Абурукай садбур абуру рекьида, муькуьбур хурук твада“. Дуьнья халкь авур чӀавалай инихъ экъичнавай пайгъамбаррин иви Гьабилан ивидалай гатӀунна, Аллагьдин КӀвалинни къурбанд гандин арада кьейи Зекеридин ивидал къведалди, За а несилдин вилерай хкида. Эхь, лугьузва За квез, а несилдиз вичиз къвезвайди вичел агакьни ийида. Гуж я квез хьанвайди, тавратдарар! Чирвилерин куьлегар куьне куь гъиле кьунва. Я куьн гьахьзавач, я гьахьиз кӀанзавайбурузни куьне манийвал ийизва. Иса анай экъечӀайла, тавратдарарни фарисеяр гужуналди Адаз суалар гуз, Ам кӀеве тваз кӀанз, Адан сивяй адак тахсир кутаз жедай хьтин гаф акъатдатӀа лугьуз алахъзавай.